Menyambut Ramadan tahun ini, Bank Kalsel mempersembahkan rangkaian kegiatan bertajuk Mozaik Ramadan. Salah satu program baru wan unik tahun ini, yakni Bincang Ramadan, adalah acara talk show dengan menghadirkan bintang tamu, yaitu tokoh muda nang inspiratif wan berpengaruh khususnya di media sosial. Saban minggu secara live di akun Instagram @bankkalsel dengan kemasan nang santai. Menyambut Ramadan tahun ini, Bank Kalsel mempersembahkan rangkaian kegiatan bertajuk Mozaik Ramadan. Salah satu program baru wan unik nang dihadirkan Bank Kalsel tahun ini yakni Bincang Ramadan adalah acara talk show dengan menghadirkan bintang tamu, yaitu tokoh muda nang inspiratif wan berpengaruh khususnya di media sosial. Acara ini disuguhkan saban minggu secara live di akun Instagram @bankkalsel dengan kemasan nang santai. Bank Kalsel jua menyediakan giveaway nang menarik di setiap akhir acara dengan menjawab pertanyaan seputar ulasan dengan bintang tamu. Kepala Divisi Corporate Secretary Bank Kalsel Suryadi memadahkan, acara Bincang Ramadan ini dihadirkan sebagai bagian dari upaya Bank Kalsel dalam memeriahkan bulan Ramadan. Acara yang dikemas secara santai ini bertujuan agar tercipta interaksi antara Bank Kalsel dengan warga, khususnya follower Instagram Bank Kalsel. Bincang Ramadan ini, ujar Suryadi, untuk memberikan informasi serta inspirasi kepada warga, namun tetap mengulas seputar bulan suci. Suryadi berharap dengan bahasan terkini nang menarik wan dikemas dengan santai, maka dapat menciptakan interaksi antara Bank Kalsel dengan warga serta meningkatkan engagement audiensi di Instagram Bank Kalsel. Sementara itu, pada Bincang Ramadan minggu pertama tanggal 16 April 2021 bertepatan dengan 4 Ramadan 1442 Hijriah, Agus Sasirangan didapuk menjadi bintang tamu. Menu berbuka puasa nang sederhana, sehat wan nikmat menjadi tema dalam bincang kali ini dengan host staf Divisi Corporate Secretary Bank Kalsel. Agus Sasirangan yang merupakan seorang chef asli Kalimantan Selatan ini dipilih selain karena prestasi wan passionnya di dunia kuliner Nusantara, khususnya masakan Banjar, jua menjadi influencer anak muda di media sosial. Dalam Bincang Ramadan kali ini, Agus Sasirangan menampilkan resep beserta cara memasak mandai batanak baiwak papuyu nang merupakan masakan khas Banjar. Selain itu, mengulas aktivitas sosial bintang tamu seperti program pembangunan masjid wan sedekah, resep makanan serta tip kewirausahaan, di mana bintang tamu jua memiliki beberapa usaha di bidang kuliner. Host jua menyampaikan beberapa pertanyaan dari netizen terkait tema maupun ulasan melalui komentar wayah live Instagram berlangsung. Di akhir acara, host memberikan giveaway dengan cara menjawab pertanyaan seputar acara melalui direct message di Instagram Bank Kalsel. Untuk Bincang Ramadan minggu berikutnya, Bank Kalsel akan menampilkan insan muda inspiratif yaitu Ayu Lestari, @ayupajrin, nang merupakan pemilik rumah mode Ayu by Ayu Lestari. Kemudian Nor Fatihah R, @umuaurora, nang merupakan seorang wirausahawan muda wan aktivis sosial, serta Tommy Kaganangan, @tommykaganangan15, nang merupakan konten kreator sekaligus penyanyi wan pencipta lagu. Warga nang ingin mengetahui jadwal Bincang Ramadan Bank Kalsel dapat mengikuti Instagram Bank Kalsel @bankkalsel karena akan diupdate saban minggu dengan tema wan bahasan inspiratif nang berbeda. Namun tetap kada ketinggalan aktivitas bintang tamu selawas bulan Ramadan.